Oke, jadi kita kali ini mau unboxing paket modifikasi dari Boy Shop. Ini adalah cover mesin atau undercoil. Untuk paketnya, kita sudah dapat bracketnya. Jadi PNP langsung pasang aja. Kita tinggal rangkai dan jika kesulitan bisa langsung konsultasi ke Boy Shop. Untuk yang mau pesan bisa langsung DM aja ke Boy Shop. Jangan lupa kita kasih kinematik. Doni Fernanda di Bos.